Beli Rah. Aduh, Mi Ratu demen atin tiang wé, ramé sajan penonton wé. Om Swastiastu, penonton. Mi keras nak béné penonton pang demen tiang. Swastiastu, penonton. Mi kéto nak é penonton, aduh. Bo pang pindo yang dini ngayah penonton. Nawang sing tiang nyén adan tiangé. Nah, né bo nawang-nawang kan, aduh. Penonton, aduh, Mi demen atin yang ramé. Ternyata masih penonton dini wé. Kadén nak nu dini-dini kan, mabalih. Bo pang pindo masih tiang ngayah dini, jak bin masih paling yang ngelembok, yang aduh jak paling ngelembok kan yang dini nah. Ada né ningal sing penonton. Gus. Gus. Ciri-ciriné ya to cenik, jegég, éndép. Bis ada ya to buduh penonton. Ada né ningal sing penonton. Sayang. Benit-benit. Mi masa sing nawang di Dafes to lo. Sing mabalih Dafes né penonton yang né. Aja nak. Berondong nek main né. Wih, tuh ya, saya kok yang nak ngujang ya ditu. Wéh, Mbok Tu, seken ya engkén Mbok yang tu. Mbok Tu. Wéh, adi terus yang jerit tuh kondén nang oleh berondong. Wéh, Ratu. Wéh, Mbok Tu. Wéh, Gus, Gus, engka becek Mbok, Gus. Pang sing Mbok cek. Perah. Kéné né wéh Mbok Tu mai malu Mbok Tu. Apa sih, Gék? Jak pang pindo ngayah terus, aduh. Wéh, Mbok Tu yang ling tuni ngalih Mbok né jak. Wéh, pang dua raga ngayah né terus né Mbok. Yang ngalih Mbok dini jak. Wéh, tinggal bagus-bagus ja nak dini né, Mbok baban memilih besik né. Tapi yo main game gegénan tadi wéh. Mbok sing menarik lat né. Wéh. Wéh, Mbok Tu do nak kéto, Mbok Tu yang taén pasti demen aja yo cemburu yang. Wéh, dia cemburu kéto deh. Aja. Ah, Mbok Tu nénén mai malu. Au sing nyak, masa kék bo taén ajak nu nénéné, bo man. Au, bo taén, bo taén ke Dafes yang masih. Bah, namen kita né di samping né, nak Mi Ratu bagus aja nih. Engkén gendeng né. Beleng tuni nawang Mbok ditu kan negak, oh, toleh-toleh Mbok nawang, Mi bagus. Kena pelet asalné Mbok dah nénéné cara laguné Galuh Bilén to. Cara kéngkén laguné, Mbok? Ai, bagus ja beliné, nak. Ih, penonton ada kéto centeng Mbok yang. Anak muani bagus. Mi jak magending ya ditu penonton. Arjuna ngaé tiang, jaga buduh paling. Mimi. Bilang udah makan beliné. Wéh, ngégol, eh, ngégol. Beliné, apa yang kena, Mbok, yang kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet apa, Mbok Tu? Pelet beli jamu lelengke. Aé. Bagus saja. Jaja uli. Wéh, ada yang buduh tekén beli. Wéh, Mbok ngelah. Jaja satu, jaja uli. Tiang buduh tekén beli. Mimi, stop, Lira. Aduh, demen masih ada yang ngebang lagu gitu, cek bareng yang magending mana, aduh. Mat boyang, aduh, mat boyang ubareng ya sing krunguang yang ada. Ai, Mbok tulung nyanan, Mbok Tu. Aduh, jajak. Sing nang menék, dateng, dateng, aduh. Nih, misi ngaba kipas, misi kacamata, aduh, poros limput busan, Mbok, aduh. Mimi. Mimi, adi ramé kéné nak mabalih dia, aduh, sinar biru tidak bagus untuk kesehatan. Mé gaya gén nénék. Aduh. Wéh, Mbok Mi, Tu. Swastiastu penonton. Coba ya, masih nah. Swastiastu penonton. Yé. Ya, gue sampai menggelembung adanya. Do nak cari-cari perhatian gitu nawang. Oh, nah, nah, nah. Jaro. Mimi demen atin yang pang pindo yang man ngayah dini, Pak. Pindo ah. Kondén kering lumpur Lapindo ditu di lapang jurang, Pak. Bén yang ngayah oréné dini. Wéh, nawang sing, nawang sing. Nah kan oréné ngayah né, oh, nak mau sing nawang apa sebenarnya né kan? Teka mok ling megaé né jani, Bah. Bah. Teka ling megaé maro markir tuh di samping Dea Laundry ya, Pak. Benan aja misi orang, perodona orang-orang gitu. Mama, mbok selid, mbok nyeret tuh Pebi. Béh, menceng ya patuh cara mbok. Oh, nah, nawang masih nah. Jerit né, jerit né kan. Tuh nak orang akel ngayah, koné biyen nak ada karya, karya gedé gitu. Karya gedé. Gitu, gedé gitu ya. Nah, kan karya gedé né. Lantas kéto? Nah, oréné koné ngayah buin tarian ané cara di Darmasaba Festival. Kan kéto. Nah, kan buin man ngayah ngarja, buin man nu payas, pedemen. Nah, nanti masih bisa dong man honor mi. Do, cenik dah orang mimi semen honor. Ampura nggih. Nawang sang penonton nyén ngaturang tarian nungur panyudané. Mi bangga yang masih sing ba nawang, sing ba nawang. Nawang sing ada tulisanné nyén penonton. Ah, ditu tulisné sing tepuk penonton nah yang bongorin jani kacenik tulisné, Pak. Jani baca nah penonton sing mau tu nah. Sing tepuk mau sing sebenarnya. Sing tepuk. Nah, mundur deh nak jani orin. Ané ngaturang tarian nungur panyudané ngamatur suksema malu bang Pak Tule ini. Aduh, Pak Tu yang Aduh, tepuk tangan malu penonton. Bang, udah tepuk tangan malu bang Pak Tu yang. Aduh, Budé yang pernah paling jegég ini, Budé suksema, Budé. Wéh, busannya kan bagi-bagi honor, apa sepan yang nak tak lima kéné nawang. Ini anak mula sing sudah dising men buat ada pis nawang. Wéh, nak harus zaman jani nak sing harus juari ya penonton. Eh, sing juari jak buung yang beli saté di mukanya nan. Iya, Ratu. Ah, mau tu yang masih jelek sebenarnya mau tu. Jak sebilang peteng latihan jak uyak yang umah nak. Saja, wéh. Nawang bén penonton sebilang kan latihan nak pang telu né, oh. Nah, hari pertama latihan, wih, teka goréngan, nawang goréngan, misian Pocari, wih. Mi Ratu. Saja nyalo ya. Ciplak-ciplak yang sambil gibah di tu buung yang latihan. Aduh. Bisa do, luung né raga tuh orang kéné, mila aja natin yang Pak, aduh, Pak, men mbok yang saja kéné, masih sing dadi bedik maksudnya mbok yang. Né, hari kedua, né, hari kedua, nah, né, hari kedua. Hari kedua, bén teka jaja, pih demen ati. Mi. Teka jaja né kan, misi mbok terlambat teka, sisan-sisan né kan, mbok bangé badah, kurang ajar memang. Kéné, ba. Hari terakhir latihan né. Nah, hari terakhir latihan, langsung mapayas ditu di jumahné Bu Tuleni, bo yang mapayas ditu kan. Hari terakhir latihan langsung misi mapayas, jak jik juk, jak jik juk, jak jik juk, boh. Ada tes ibu-ibu maturang, liwat ibu-ibu, liwat ibu-ibu. Besuet maturan, pih né, bo target operasi né. Target operasi kéngkén tuh, mbok tuh. Stop yang, Bu, bang yang suratan, Bu. Wih, seken. Bang suratan, Bu, salah. Nenek lu. Né marayok ngayah gratis, basang wareg, pesmaan, oh. Mi, jak misi kéto. Kéto ngayah. Misi terkenal, promo jani, né, nyén sing nawang Mbak Tu Pebi né jani dini, bae. Né, ané paling jegég, ané paling apa? Ah, paling jegég apa pokoknya? Ngah. Ané paling orang-orang, eh. Apa? Calep. Beh, calep yang orang. Padahal nak liu masih nyemak tolih nak awakné gemblong gitu. Nih, Ratu Dona orang-orang yang ngelak nih. Inget-inget masih yang benawang ugen né kan yang nak ngayah, oh, penonton. Di Darmasaba Festival. Kan yang orang man ngalih sentana né kan. Ah, mbok tuh. Nyén nyak nyentana pihane di belakang angkat tangan, beliu saja né nyak ngalih nyentana. Adik itu? Kan nepuk kan, nepuk kan? Nepuk masih kan? Yang menjadi kéngkén, bo bakat tuh, mbok tuh. Wéh, yo suwet mau tampil, yo ilang, yo sing tepuk. Lacur nih, adi sing masih nyak aja mbok yang apa buin mbok kéné, irip apa mbok sibuk megaé, kadén, utang mbok liu, irip apa? Iya, nak sibuk megaé. Wéh, sototon untuk melupakan beli-beli bagus nih orang nyak nyentana tuh seleg mbok megaé nawang. Oke, tuh, Mi, ampura. Semeng mbok nyampat, tengai mbok ngepel, peteng mbok membersihkan rumah tangga orang. Ih, sing, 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 itu penonton, sing rumah tangga orang. Dulu orang-orang gitu. Mémé, udah, pelih, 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 pelih. Jajaknya nanti kurang aja kan. Pokoknya mbok jak sibuk megaé kemo mai, kemo mai, bén mbok ngenah di Klungkung, bén mbok ngenah di Bangli. Aduh, jak stres mbok nawang, aduh, mbok perlu healing, sebenarnya perlu healing. Wéh, makanya jani yang nyeret mbok nih, pang kuda yang kehilangan mbok kan setiap yang ngayah. Jani yang kel ngajak mbok melajah kebatinan adané mbok tuh. Iya, mbok nak mbok sai melajah kebatinan, mbok 3 hari 3 malam mbok melajah kebatinan. Penonton mbok taén melajah kebatinan dini. Sing taén melajah penonton yang sing masih nawang néngkén melajah kebatinan penonton. Wéh, yang mbok guruné melajah kebatinan, jani ajiné melajah kebatinan. Nah, kéngkén tuh, kéngkén tuh, urin. Kir. Isi kéto nih, ada tunangnya dini, Mbok. Au kan. Hai, sama-sama. Melajah kebatinan, pelih agulikan. Yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Buat stop, nonton. Stop. Satu album tuh yang orén magending, yé. Wah, yé, Ratu. Lari, kan, wah. Wéh, jani opakné tuni kejit-kejit né, nak, eh. Tunangné dini, oh, jajak nyanan main tawang. Kir, kir, kir. Ya, suwut, eh, monto, motu, aduh. Aduh, men kéngkén, men sing kéto melajah kebatinan kéngkén, bener jani nénékné, aduh. Wéh, mok tuh, mok perlu healing né, soalnya, eh. Duur mok sakit aja sebenarné. Capek mok bekerja, capek. Aduh, wéh. Lelah. Sakit duur sing ning ranang né. Aduh, aduh. Coba saluk malu orén penonton. Au ah, nya ada nak nagih nyanan. Ini nak malam linuang. Mi gayané, wéh. Mi, mi, eh, mok tuh. Aduh, blacklist bo melajah kebatinan. Aduh, makin bodoh yang bener. Yang ngajak mbok melajah kebatinan, eh, pokoknya pang si paling religius koné. Mi si paling religius koné. Mekuas bibih né kayak Dinda. Eh kan si paling religius kéto mah tuh. Aduh, nah ada sané cara lén ragané, pang dadi si paling religius. Ah, kéngkén tuh. Jadi mai matakon koné gék kalau ngorin. Yé sajan, wéh mok tuh mumpung kebus-kebus kéné mi. Jak suksema panitia jak sediang kipas yang demen atin. Wéh. Aduh. Mbok negak ditu aja seka tabuh, oh, oh. Ba penabuh adané, oh, penabuh. Ah, penabuh. Sok ngaba kipas kadéna kalau kebus. Yé. Kipas sor-sor ternyata dini, ya ampun, penabuh hati-hati nanti kalian masuk angin ya. Iya, Mimi. Wéh, mumpung kebus-kebus kéné yang dot melukat mok tuh cara jani-jani di tongosné estetik apa ditu mok tuh? Mimi nagih melukat. Oh, pasti dot ngai a day in my life. Oh, né cara di Luna Maya tuh. Wéh. Apa? Dunia maya, bro. Wéh, sing Luna Maya? Sing. Oh, sing tuh lén tuh. Ah, mih nawang masih a day in my life mah. Alah, pang sing nak Darmasaba. Gé nawang yang pang satu Bali, nawangnya nawang ada job endorse nya. Bi gaya né. Wéh, mok tuh, mok tuh. Wéh, apa kedék né tuh? Ih, sambat né nak, eh, wéh. Wéh, nak sing lucu ya kedék ditu coba nak, eh. Sing tersinggung yang tuh. Né kan, jani, bo pesu masih buduh-buduh, jani yang kalau ngajak mok tuh melukat. Dija nagih melukat. Makané yang bingung matakon ajak mok tuh. Ngoyong deh, asal nikel benyah payun yang dini nénén aja adén yang. Aduh. Jauh deh. Ndak apa-apa. Dicabel aku. Ini adi yo jani né ngambres di. Ah. Dija nagih kalau melukat, ngajak-ngajak ang melukat. Aduh, kéné bo jegég, mbok ajak ang melukat, nawang. Wéh, bang ya, mbok ipang-ipang kan? Bang ja yang dot masih melukat, mbok tuh. Dija kalau melukat, beda nak ngeling gitu, do nak ngeling. Yang dot masih melukat, pang seger dék hawa jiwa yang tawang. Nah, nah, lan, lan melukat, dija kalau melukat. Dangin pangkung, eh. Yé, apa dangin pangkung? Wéh, mbok tuh, yang jani kel nyeret Beli Madé, malu né kel takon yang bah, mbok tuh né kel takon yang. Wéh, Beli Madé. Ngapa? Aduh. Wéh, Beli Madé nak ya sibuk megaé uga né kan di Darmasaba Festival tuh. Nak ya mau teka uling Jepang tuh tuh né. Wéh, jani apa teka uling Cina? Wéh, boya makeber ke Cina. Ya suba uba ibi landing ya. Uba landing ya pasti ya negak kapal kano ke Cina, oh, landing ya. Agen mbok tuh né. Eh, ya negak kapal apa? Kapal Lion Air. Mau kapal Lion Air pesepanan. Makané jani jak jerit bareng-bareng ya, mbok tuh. Uga né nak yo ngaba oleh-oleh, ada yang sing banget jaja uli gino made in Japan di. Oh, nutuk kadén bo abang yang adik mbok tuh maksudnya abang yang mbok tuh. Bener yang sing man wéh dék ta, ijo lakon eh yo ternyata. Wéh, jerit-jerit nah. Wéh, nah jani sing ngaba oleh-oleh ya biar. Ngaba, jani bo, jadi kebang yang mbok tuh. Ah, nah, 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 apa oleh-oleh? Aduh, sing sabar. Cina, ya tengah apa? Sumping toang. Mimi ngaba sumping? Apa misi sumping nih? Yes, nah, yang jelas sumping tuh misi biu, tapi nénén lén toang. Eh, apa sumping lé made in China nah jani nih? Misi selekutuh toang. Mémé, kéngkén jeneng dari selekutuh made in China, bo. Jerit-jerit Beli Madé jani. Bo, jani jak jerit Beli Madénya. Musik. Apa? Bang, musik malu operator bé. Wéh, wéh. Lah, aku jak, wéh, kéngkén, wéh, panggung kéné. Wéh, Mimi. Mimi, aku. Wéh. Mimi. Wéh, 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 aduh Beli Madé. Usak langsé nak mara nak ngaé panggung nénéné. Eh, ajan nawang. Mara Beli Madé di duri sana. Oh, cek kebir-kebir langsé, ya. Oh, sing. Oh, bengkis ya. Bahasa Beli Madé, aduh. Wéh, Beli Madé, busan di duri ningeh nak ngujang uyut-uyut ajak dua nénéné. Wéh, nak mula ya, nak mula demen ngajak yang uyut. Wéh, nak iya emosi adiang. Nah, makerah malu dini, makerah. Ijo kayak yang asal-asal ijo, ijo, ijo gitu. Jadi siapa lu dini? Aduh, jok kéto. Wéh, Beli Madé. Yang tuni to paling kali mbok yang pang dua, pang dua yang Wéh, dua to moné. Oh, dua. Kéné. Oh, pang dua, pang dua yang pengayah nénéné. Jok terus yang paling ngalih mbok yang tawang ya tuni ngujang Beli Madé. Ngujang, ngujang, ngujang. Wéh, mantan gebetan yang tu juang tuni Beli Madé. Wéh, juang kamu. Jangan. Wéh, ini mula pelakor ulung. Ulung kema ulung mai. Benjang neng ngelah kureneng apik nyén ya ulung di paoné. Wéh, ada yang sengaja nih. Doa aja, doa aja. Wéh, Beli Madé. Males aja. Sing masih man-man sentano panak-anak no. Wéh, pang dua yang ngayah, pang dua sing man sentano lacur, lacur, lacur. Wéh, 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 wéh. Engké. Oyong nén sebenarnya yang cemburu busan ajak kau nawang. Nah, ujang kau misi cemburu ajak aku. Wéh, kéné cemburu busan rayu-rayu ada nak muani ditu. Ditu rayu wéh geni di dapes biin rayu nak muani ngalih sentana. Nawang kéné beli dadéné. Pelih ké beli cemburu. Pong, pong. Ya, tukang pong sing Mara adi ngajak cowok baru. Aduh. Ini bisa cemburu kéto. Lebih kedas pipis liu. Asik. Tiang jijah laklak adi suba payu. Ini ratu Beli Madé. Aduh, yang kel suwet ngayahné terus yang dadiang bahan guyu gedini. Males. Aja do kema mai, kema mai ngalih paon nak muani, eh. Wéh, sing ada. Mimi ratu engké ento paoné. Eh, paon mulus. Wih, ratu. Bes liu. Sugar daddy. Ada. Beli Madé nih. Apa? Wéh, aduh, sing cara dicerita-cerita to yang orang to. Kupu-kupu malam. Badah. Sing, tak sing ada nang penonton nak sing kéto aduh nak yang ngalih sentano ini buung yang dadi yang Wéh, nak kembali ke topik, ke topik busan. Nak ujang Topik apa? Apa sebenarnya uyut-uyut kalian tuh? Wéh, Beli Madé. Bo yang paling alih, bo yang, bo yang kebus, tapi bo aja aduh kipas men gedé, nénén. Yang main Masuk angin yang bisa dini. Mi, luwung aja coba biin. Keles kéné yang. Mimi ratu. Luwung saja yuk cara kupu-kupu malam, wéh. Wéh, dah dadi sing sara dini, wéh. Tinggal nyonyoné nyelek. Aduh. Malu benin, malu benin. Aduh, nyonyok yang ketarang keles malu oyong deh. Seh. Kan ngenah kan nén sebenarnya ané ganjen sing yang. Wéh, suut, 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 monto malu. Ken. Bokel tengai nénéna. Tengai apa peteng nih, tepuk, tepuk, oi. Sing ada. Aduh, udah nah opak yang, eh. Yang ling tuni do tajen melukat Beli Madé. Yo sing nawang masih dijo tongos melukat ané estetik. Wéh. Wéh, ngai tongos kéné né, pasti kal melajah kebatinan, no. Wéh, yang nak suba busan melajah kebatinan Beli Madé. Wéh, apik cara laguné Ari Kencana nyén kau. Lucu lagu Ari Kencana nak 10 album. Coba yang dia nih, do benar. Neng meli dulang di penginapan tuh. Anu cén tuh. Dulu sing nawang kamu. Sing? Nah, jani, jani biin, Rena, jani biin. Nah, nah, dingeh anggo jani. Mereka megending ya kayaknya uling tunio. Orang Batirta Yatra nang Betara nanging tangkil ngajak mitra. Ortane pragat di swarga, swargane di niskala, apa swarga samping Suut. Suut, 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 suut. Wéh, yang kal ngopak Beli Madé yang wéh nak karya gedé tolih nak karya melaspas. Mupuk pedagingan lan ngantek linggih. Wéh, mepedudusan alit. Wraspati. Wéh, mani sing suut kebaca totone. Sing tepuk yang, eh. Wéh, bo nawang ada karya, karya gedé jani mila muka-muka pao mara mulus. Wéh, buka-buka ben bedot. Wéh, panjang nikmat. Mai malu. Mai malu. Wéh, ada jero mangku. Ampura niangku sareng kalih. Nah, niki awak kémanten yang sing lucu, sing ada nak kedék, sing lawak adané. Né jak kenjel yang ajak Beli Madé yang. Wéh, ragané nak kel ngalih tongos malukat, tara ngalih paa mai. Yé, busan kamu kan ngalih paa. Énggal nak Beli Madé orin. Dija, dija, dija? To, ditu di gumi Darmasaba ada tongos malukat ané luung, estetik apa. Wéh, coba tuun kema, nak tukad gén ada ditu, dija ada tongos malukat? Wéh, né di Karya Gedé né, di Pura Taman Cengana. To ada tongos malukat. Wéh, né tuun pangkung kangin bedik. Cret, gitu. Oke. Habis to tuun kelod, cret, gitu. Wéh, sing cret to. Cret, gitu ya. Béh ya, ada tesé ditu Kelago, ditu tongos malukat. Yén sing nawang tata cara malukatné, to delodné ada tongos kéné plang gedé nyata. Sing kéné. Sing tepuk yang apa men sing nuutang plang to, sing kéngkén ya cemplung-cemplung yang kayak iban yang. Wéh, men ba raga adané malukat, mau tu apa buin ada pura dini, tolonglah mbok tu ikuti peraturan. Ikuti aturan, di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung. Mimih gitu. Wéh, kemana deh? Wéh, dona pak cara Upin Ipin sing nyak gedé nya. Nih, ketiang yang apa penonton nih. Pantes ya, Pak, nak patuh buduh ajak stres nih. Yé, Ratu. Wéh, do nyanan mbok tu sing mengikuti peraturan jak bikini, nyanan aboné main malukat. Wéh, bikini cara di pin speed club gitu. Ah, nih, bisa gitu. Oh, terus, terus, terus. Adi piso ada kéné ditu di tongos malukat ditu, nak mitologiné kéngkén to, mitologi. Cerita oren, oren. Nah, nih, di Pura Taman Beji Cangana to, nawang ada apa penonton? Sing? Ada tongos malukat, biar sing nawang penonton. Masaut nih, lemo, lemo. Ulang, ulang, ulang. Nawang di Taman Beji Cangana to ada apa penonton? Gitu, nah, nah, yang sing nawang jani yang ngorin nah koné nih, yang ningeh orto misi koné tesé. Koné gitu. Beli Madé. Wéh, aduh, koné di Pura Taman Beji Cangana to lima bidadari-bidadari cantik deh melinggih. Mimi Ratu suksma, Beli Madé demen ati tiang, wéh. Nih, sama-sama dari Taman Cangana ada bidadari cantik, nih bidadari buduh. Wéh, Ratu. Koné, oh, koné, orto koné, seken ada bidadari, nak kamu minus deh, sing tepuk kamu apa? Yé, seken. Koné gen di, koné nih misalnya nah, gen merenovasi. Oh, to ada gua ditu. Oh, gua. Oh, gua. Gua gitu. Oke, terus? Ada gua misi bacaan Taman Dedari gitu yang sebelah. Ini Ratu bisa gitu. Ditu tongos dedari pas nak ngaé gua tuh. Oh, pas anu nak ngaé gua tuh kan ada tukang ditu, ada tukang ditu. Mai jak bergibah tapi agak joh-joh, joh, joh. Sing demen madiman ya nih. Wéh, kadang Covid mesuut. Nu jaga jarak mai Kang Wang. Mana terus kéngkén, kéngkén koné. Terus kéné yo. Uberé koné ajak dedari ya, nawang. Uber dedari. Oh, kan kakap-kakap, kesiap-kesiap, jungkling balik gitu. Jungkling balik nih kéné, Mbok tuh. Wéh, nyungkling tuh kéné. Yang memperagakan jungkling balik dini, udeng yang ulung, buung yang ngigel. Mimi. Seken yo uber kén dedari yo. Oh, kan dikakap-kakap. Melaib yo. Wéh, yang dadi tukang tuh, oh, yang sing melaib. Wéh. Ajak yangé mulih. Iya, apa? Kenal yangé, ajak bapa mémé yangé. Po, méné abang mantu dedari. Iya, tuh. Wéh, bisa gitu tuh. Beneh yo sing uber kén dedari yo, otakné jelé lé ngawal. Ah, beneh yo. Besik atau kelima dadi abo yang mulih. Lobo promisi jani yo. Nih. Kén? Oh, nah, ngidang melukat di, berarti di Taman Dedari itu. Ngidang. Oh, nawang baca-baca yang di browse internet. Mimi Ratu. Engkén, Google, Mbah Google ngorang. Koné ngidang ngilangan né buduh-buduh cara kamu, né stres-stres cara kamu, paang awak dik. Wéh, oh, berarti orang yang, orangnya yang joh-joh, jadi baba, aduh, wan aten yang nih, apa sangat kamu buduh main dik. Nah, ipeng-ipeng ya, bedek penonton. Oh, wéh, yang di Umanis Galungané di bulan Januari nih setiap Wraspati Umanis Galungan. Wraspati ké. Wraspati. Biasa soalnya ngajen di sekolah internasional. Biar bahasa Inggris. Cucu Wénten warung paon ditu misi masuk nawang, eh. Iya. Ja orang-orang nak, eh. Beli Madé, Beli Madé suba magaé ceritané jani né. Suba kangguang. Mémé, beneh sing taén dingeh Mé Angku ya jerit-jerit. Dé Rai, madinguan ong kanti kedi. Eh, umah yang dangin pu dauh adané. Dauh. Oh, dauh. Jalan. Madinguan kanti ke dauh jaran. Dé Rai, bangun, bangun. Eh, jani lén, jani lén passwordné sing Dé Rai bangun, sing bangun, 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 engkén, engkén, engkén. Dé Rai, bén telung dina Rai nang pis gitu. Oh, iya, astungkara, sing kéto Beli Madé. Ah, karo yang, eh, kadén bo gedé gajih yang pada 300.000. Bedik ajané nawang. Aduh, gitu, bo. Nah, di Wraspati Umanis Galungan tuh ada tradisi unik yang dilaksanakan di Desa Darmasaba. Nawang ujang semeton. Eh, nang ujang. Nang ujang. Dueg-dueg penonton yang tepuk tangan malu nih. Nah. Tuh tradisi nunas sari sané kalaksanayang ring Umanis Galungané. Oke, tuh nak yang Manis Galung kan yang bongorang, yang megaé. Aduh, nih wanita karir. Penonton do banyak nyentana mai penonton. Ah, boren batu nih. Nak liu utangné do banyak bapak. Oh, orang yang wanita karir karo pis, utangné liu gitu. Wéh, mama yang bo nge-live toton nah. Bo nge-live, Mak. Oh, bo. Nah, gitu, Mak. Tuh, inget live-nya ya. Nanti Bang Idang yang repost. Foto, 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 foto. Ah, foto, foto, dan cepik. Gitu. Pesuang, pesuang, apa? Sing adi gedén, Dék, belitné, Bu. Wéh, oh. Suut, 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 mantap. Nah, tradisi nunas sari tuh. Nih, Pak Tuleni kal ngaturang tarian tuh terinspirasi dari tradisi nunas sari tuh. Adan tariané nawang apa? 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 Nur Penyuda. Artinya né? Nur artiné nunas, penyuda artiné penyucian. Nah, tuh karena tetujon dari tradisi nunas sari ko adalah untuk nunas penyucian. Kan nunas ya sari, ketis-ketisné merajané tuh adané nganyarin. Oh, tuh. Buka dikit jos. Wéh, duna kesian nak, eh. Nyonyok yang keles nih. Ratu buang, ini masih mbok yang wéh, mi apura penonton. Wéh, aduh. Kondén sué tortor, do nak motong-motong munyi. Oh, nah, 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 dingah, dingah. Biar emosinya. Atuh. Wéh, do ngeleak dini. Wéh, salah panggung ya. Mohon maaf. Tun kajol aku nah. Nah, ané amen coba kita. Nah, suud, ngetis-ngetis merajan, ketisné raga dimoton untuk penyucian diri. Pang sing ada hawa-hawa dakjal cara kalian. Nih, Ratu. Banyak. Nah, nah, nah. Meh luung aja. Nak kan bo taén ke nénén belum ada yang menerangkan. Masa penonton nungsap nah? Penonton mabalih ke dapes, eh? Sing mabalih. Wéh, tolih-tolih ané di duri pasti sing mabalih to, aduh, sing ngenah. Bo mabalih penonton dapes nugas né to. Mabalih. Oh, bapak-bapak né dada-dada. Halo, halo. Tuh, Pak, mabalih tuh. Tuh, Bang, yang guyon gini. Oke, tuh ternyata. Siapa tahu iyo nyanane nyak nyentano mau tuh. Ih, itu bapak-bapak loh. Wéh, ampura sira niki kéné né. Warang, iya, di warang, di kurang. Kurang ngenyen, kurang, Bu. Angkat tangan, Bu. Ampura. Banyak calon saingan ibu nih. Buduh stres, ao. Mé jajak né nyanan ya beli Madé mai. Oh, abangé cerulit, abangé. Arit, pusing yang ngurus iya kan nyanan di Madé. Mana sing kéné sing kéto? Engkén, engkén. Itu kan tari kreasi nawang nyén menciptakan. Ah, Bos Epan menciptakan tolih nak penontonné nak bodot mabalih. Sing kéto penonton. Penonton penasaran. Iya. Penonton penasaran ajak tariné. Wéh, beli Madé sadurung nyané odén nak malu artiné nuur. Artiné apa, beli Madé? Pusat, kadén. Ipeng-ipeng stresné nu dini. Ya, kurang, eh. Terus yang kéto kan beli Madé. Insap, insap, insap. Sembahyang malu, sembahyang. Aduh. Méh beneh yo ngajak melukat terus. Nah, iya, ipeng-ipeng. Stres, stres. Nah, tuh, apa makané yang pikun-pikun, makané nah, yang sing kéné, sing kéto. Melukat beli Madé. Doh, joh, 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 joh. Main, main. Abe ben, Pak, Pak, males yang. Wéh, karena penonton penasaran sing sebenarnya ajak tarian kreasi tuh. Penasaran? Yang mesti ngigel kan itu penasaran apa sih? Wéh, da nak garang kéto mua, cara nak kalau ngopak penonton ya, eh. Mulai. Sing masaut kadén samar dini ngomong. Wéh, kerasa penonton penasaran sing penonton. Kemana né yang sing ngenah ada tiang. Ah, tuh kamerané cheers. Eh, nah, nah, sing kéné sing kéto pang sing met misi. Kenyel bibih yang memunyi. Aduh, kené kenyel cuap-cuap. Mi ke perah kedék ibu, Bu, Bu, Mi Ratu. Ada yang simpat, Bu. Aduh, ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Jaga-jaga kurenan, Bu, Bu. Pelakor dini liu. Oh, bo jago koné, bo. Oh, bo jago. Oh, nggih, nggih. Bo ada satpam kecil gitu lah. Nah, sing kéné sing kéto, pang sing met yang dini misi ngomong cuap-cuap, benjak suud di suud tariané biin yang pesu. Tenang ya. Nah, sing kéné sing kéto, ngiring. Yé, tadi ngiring. Tadi kéto. Mulih padané. Tari kreasi. Tari kreasi. Sané mamurda Nuwur Panyuda. Raris piarsayang. Beli jeding malu Beli Madé busan ulun. Wéh, ajan jeding Beli Madé pelah. Aduh. Wéh, penonton da makisit nak nyang pesu biin nah. Nah, kéto busan tari Nur Penyuda. Éngkén penonton? Luung sing. Kéné, berapa Beli Madé? Lanang, waduh, sami. Mimi Ratu manis saja, nah. Wéh, adi ilang penonton anyang di? Misi kéto, Bro, Mi. Wéh, da buduh, bin ja ajak melukat tendanginé. Nah, kadén nak lucu dadi sing lucu, oh. Kedék, nak penonton ya nak kang lawak, karo buung. Wéh, luung aja no tariané busan Mimi. Ah, Mimi, Beli Madé. Wéh, bo man pica ya uli nunas sari tuh, bunga mawa nak copoté besik, aduh, sing modal. Busan sing jemak yang ya tau, sing jegég yang tuni bener. Ado-ado kan mula nénéné, wéh Beli Madé, luung saja tariané Beli Madé. Gegerong gegambel mi, sira nyiptain tuh Beli Madé? Wéh, sing nawang penata tariné nyén tuh. Nyén. Yé, nyén Beli Madé? Nyén kadén. Yé. Nih. Campah aja nih. Wéh, penonton pasti penasaran nih, Beli Madé. Nawang nyén nyiptain tuh penonton pas ada pentas seni di Dapes, Darmasaba Festival tuh. Ané mabalih Dapes pasti nawang nyén nyiptain. Nawang nyén nyiptain penonton? Sing nawang ya nah jani orin menah. Né nyiptain tuh, tuh umahné sing joh-joh uli dini dangin pertigaan Darmasaba. Mimi Déwa Ratu, eh, Beli Madé nak, ba masih umah nak di dangin pertigaan Darmasaba, Beli Madé. Wih, sing nawang anggotané paling bagus genjing. Mimi bisa gén nah. Nawang nyén? Nyén Beli Madé? Tuh, I Madé Rai Budayasa. Yé, sing Beli Madé ya toh? Ah, boy. Aduh, yo Bang. Yo Bang, aja maju, nomor satu. Wéh, nyén, yang sing iraga ngajumang padidi, masa jero mangku ring ngajum yang, sing malinggih yang di déwa yang. Wéh, Beli Madé dura orang kéto. Men gambel, gambel éngkén Beli Madé nyén nyiptain? Tuh, né nyiptain umahné di Seriut kéto di ring di Rurung Pura Muningé. Wéh, di Rurung Pura Muning yo ngayu mah. Eh, ao di Seriut ké. Oh, Seriut. Sing jadi rurung né mok tuh. Oh, sing. Di samping Rurung Pura Muningé. Oké, to nyén adan? Oh, ané ngelah MHC to pasti ah. Aing. Sing. Iya, satu keluarga masih. Nyén ngelah MHC dini, né ngelah MHC. Oh, tuh né ngelah MHC. Penonton yang ngaé karya gedé kéné sing perlu ilah-ilah nggak meli t-shirt, bin ngaé si t-shirt sablon, order gén di MHC. Amin. Dijamin kualitasnya bagus, nawang adin MHC. Nyén, nyén, nyén adin? Tuh, Rahalit. Iya, sing. Iya, Rahalit. Ah, sampean ya. Malah top, mula belinya. Eh, didiané yang ngaé yo. Didiané ngaé, Beli Ra. Didiané ngaé sing gelo-gelo ya mati. Iya, gelo-gelo nak orang mi apura Beli Ra. Apura Beli Ra. Kenyal-kenyal nak megaé. Oh, sing kan job nih, job. Nah, nyén, nyén aja bensin, nyén aja. Nyén aja bensin. Tuh umahné, umahné Tanggu Kelod deh. Tanggu Kelod? Ah, emangné ada nak mabanjar Darmasaba di Tanggu Kelod, Beli Madé? Ada, adané Gus Dendi. Bah, sing belin yang tuh Beli Madé. Ah, bah, dini ya, dini ya. Oh, ini paling bagus, eh. Oh, ini ya belin yang tuh penabuh mula lén gitu. Busana orin yang ngoyong dini sing nyak ngoyong. Ah, mijang apa yang jani né? Peng, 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 peng. Né gitu tuh. Coba lah, penabuh bagus-bagus, orang bagus, buung tuh yang orang bagus nih. Buung orang yang bagus, jegég. Ya. Bisa gitu. Tapi nak mula keren STT Widya Asmara. Ah, ada. Keren. Keren masih. Makasih. Kreatif-kreatif saja. Ah, yang sing, zaman jani yang sing kreatif sing ngidang idup. Masa oh kéto ah? Ah, mati gelo-gelo. Bila ya penonton nyambat mati gelo-gelo. Nak macanda nak penonton, yang lawak to yang sing lucu, sing ada nak kedék, sing lawak adané. Sing lawak adané. Sinetron adané. Oh, sinetron. Sinetron, pengeling sinetron gerong-gerong. Nangis, tung, tung. Wéh, bedi matabrak moné, bo mati gelo-gelo di rumah sakit. Maperban batisné, pada tengekné kena. Ah, wih, dulu orang tengek. Coba. Sirahné, tengek siap maksud yang usaha. Ya. Méh, né mara ya luung né sekolah awak suba ada, bo. Penari suba ada. Jero bendésa hadir dini né. Jero bendésa hadir. Nak ngujang jero bendésa. Nak ngujang. Yang sing ada jero bendésané sekretaris désané dadi. Ada, ada, ada. Asané ada ditu. Ada nah ditu nah. Ada yang ada ditu, ada paling bagus asané tuh. Sambat-sambat nak éngkén, beli madé nak éngkén. Wéh, kan bada sekaa lawak dini. Nah, sekaa lawak. Nyén nawang ada bantuan lebih uli désa kiang ni. Aja pang Désa Darmasaba ngelah sekaa lawak inovatif. Oh, keren ajan. Wéh, nyén nawang. Ngidang, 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 ngidang. Apa jempol? Ah, jempol pada sisi. Suksma, Pak. Nyén nawang sok kéné sing nyewa raga pakaian ngelah pakaian pedidi. Oh, sing demen ati. Ngayah walaupun bedik musuang pis nih sebetulnya. Nah. Yang penting ngaturang beli madé ring hati sané tulus, ikhlas. Nah, kéto. Wéh, nawang sekdésné, kéné to. Sekdés to. Apa beli? Engkén, engkén. Wéh, yang kada di guru di Mengwi. Yo, bo pengawas yang. Ampura nggih, Pak, nggih. Nu cén, nu cén. Merah tuh. Tuh, oh, néné masker selamné bagus. Keles nah masker, Pak. Yé, pangenak. Oh, kan bagus. Tuh, bo pengawas yang, tapi yang sing taén kemo, kéné karena yang nu honor. Oke, oke. Nu honor koné. Nah, ben ke Januari kita bertemu, Bapak. Nang Bapak, oke. Asik. Aduh, jempol terus nih. Suud monto suud tolih nak, bo mapeluh, mapeletan, méméh. Nyonyok yang melorot. Nah, orang-orang. Bo misi nyonyok gitu. Ampura, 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 ampura. Nah, nah. Semoga mémén yang sing nolih dini lah atiné corét, uli kakak yang, babalih ya, Mi. Mé, do corét yang uli kakak nah, Mi, nah. Yangku, Mi, ampura nih, yangku. Kéné full senyum mémén yang ben mani full marah-marah, boya. Karena bangun tengai. Abang sampat, abang sampat, kéné. Waduh, bangun. Wéh, koné suba sing kéto jani nak suba magajih 300.000. Eh, kangguang gajih 300.000. Yang penting ngidang beli skincare. Asik, bisa kéto, nah. Bener, beli madé bagus jani. Bagus jani. Tar bau. Tawang penontonné yang beli skincare nganggon apa? Apa? Nganggon pay later. Ah, itulah anak muda sekarang. Nganggoné beliné di Shopee. Mayahné nganggo pay later, gitu. Oh, ya orang nih. Shopee COD, Shopee COD. Orang-orang kéto. Buat jam kuda, Mbak Nina, jam kuda ya, Mbak Nina. Jam kuda. Bo jam ya lebih 11. Bo jam ya lebih 11 nih. Aweh, yang ka melukat mesti malam-malam itu paling si religiusnya kan jadi paling si ate. Jadi paling si religius, ké. Makuas bibih beli madé. Ya, nak soalnya ngaji nganggo bahasa Inggris, jadinya Oh, kéto. Nah, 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 beli madé. Sing és teler warung paoné. Bang, sik yang és teler warung paon apa ya? Telah nak sambat tuh dini. Wéh, nak nyamuk, konyang engkén sing tawang. Suba jam nih, suba jam, suba jam. Suba jam nih, mai, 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 Pak, Pak. Kenyel yang bener. Aduh, nak sot néné, nak ada. Ben mani yang ke warung paon apa, nah? Nah. Sot nonton, nak sot néné, nak biyen nyén ada. Eh, Bang, pantun dia malu, Bang, pantun. Nah, engkén tuh gimana, engkén? Jukut kangkung mesambel kacang. Mbak, dadi plecing, berarti dadi plecing. Wéh, néné layak. Sedih asané néné. Jangan nunas ke perantan, nang. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Pantun. Ah, pantun. Oh, nah, nah, orang cakep dah, orang cakep. Oh, nah, orang cakep. Nah, penonton. Atau sing bagus, gitu. Cakep ya, orang. Ah, cakep, cakep. Jukut kangkung mesambel kacang. Cakep. Nah. Yé, Ratu. Seru, seru. Jén seru. Dadi yo plecing. Eh, sing meli tabia, tiang kepetang. Iya. Joh, meli tabia kepetang. Aman kéto? Terus? Kéto. Jukut kangkung beli kacang. Eh, jukut kangkung beli kacang. Yo, engsap penonton. Karena nada tuni ngaé né. Jukut kangkung masambel kacang. Kirang langkung, kirang langkung. Oh, meli tabia, eh, meli tabia adi joh kapetang, meli juet tiang kapetang. Inggih. Cakep. Engkén to balik? Engkén lanjutné. Kirang langkung, kirang langkung. Kirang langkung titiang nunas ampurayang. Inggih. Antuk tambet sané kaliwat. Amin. Yo, siapa cerplekné, dija cerplekné? Badang bener. Malu penonton, lu banget tak pantun. Tepuk tangan, gitu, nah, penonton. Bisa lemut. Adi, oh, gitu ya. Oh. Amin. Di Madé sing tawang di pura. Beliné kuuk-kuuk, kéné apa kéné suud, mara kuuk-kuuk. Busan beli-beli nih, ada. Ya, ya makan busan, jani bawa wareg, sing mau ngelah ya bayu kuuk-kuuk. Beli, beli, apik-apik pa aja nih nah, nak yo pelakor ngalih swarga samping pao. Wéh, kebek, kebek, gimana? Nah, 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 sing kéné, sing kéto, karena ba suud. Nah, nah, ba jam nih, ba jam. Ba jam nih. Waktu nih, ba waktu. Badung Mangupura. Kirang langkung nunas pangampura. Eh, magending. Hormat. Cara ibu-ibu kur kené. Nah, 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 nah. Eh, stop, stop. Kasih peng dulu. Kasih peng-pengnya ya. Oh, eh? Oh, ya, peng. Males aja. Banyak biar ini deh nasi beli. Ayo mulai. Kayak lagu nih. Ngiring mangkin Ida dané sareng sami. Titiang panes yang pungker ngawawanin. Asik, asik. Gitu. Oh, sing, sing. Nggih, bener, nah, bener, aduh. Nah, nah, semangat, sekan gong mara nunas di perentenan, ya. Nah. Mai, mai. Mabaris, ya, mabaris. Yang paling siduri karena ya paling tegeh, ya. Nah, enggal apa tuh? Wéh, enggal. Misi ngegol, misi ngegol. Tuh, dua, tiga, pong. Ngiring mangkin Ida dané sareng sami. Titiang pamit benjang pungkur ngawawanin. Mugi sida ngamanggihin karahajengan. Iriki tepancen tokan sakadi mangkin. Ngiring mangkin Ida dané sareng sami. Asik, asik. Titiang pamit benjang pungkur ngawawanin. Mugi sida ngamanggihin karahajengan. Iriki tepancen tokan sakadi mangkin. Mai, mai, mulai, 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 mulai. Penonton titiang. Mulai, mulai, mulai. Suksma nggih sekan gong, benjang sarin canang né transfer yang ya. Dadah penonton. Bye.